All I ever wanted was to be good. But now I'm just empty. Ça roule, mon grand? Imagine des projets, imagine, avec enfin, la simple idée que mes neveux ne connaîtront jamais leur grand-père. Cette pensée me terrasse, qui ramène cet enfant comme Hades. Des composants de granit d'argile qui remplacent en fait son gaz, certainement papa mon adresse. Une boîte de capote belle dans une mare de seringues usagées, d'un corbu la contrôle, visante que ma voix qui s'exclame. Pendant que tu me traiteras de godasse à me communiquer ton adresse. Le pshima, jour après jour, à partir de fin de sœur, avec tes photos pour représenter ce qui t'aime comme paf, en frappant à ma porte pour esclave, t'es là. Si je le savais, je n'ai pas assez de Nutella, je n'ai pas assez de boue, je n'ai pas assez de sexe, je n'ai pas assez de lard. S'il me restait des mots pour exprimer ce qui te fait saliver, alors bouge de là. Quand je débute de rouge, tout sera salivé. Faudra que tu me passes à la ponceuse. Qu'est-ce qu'elle te réaction envers ceux qui veulent pas savoir, mais qui n'essaient de demander comment va ton rectum à saliver, comme celui des pièces sans massiver. Car il ne me reste plus que des mots pour éditer un guide d'orientation potentielle à l'attention des nouveaux arrivants dans ce cercle massivé, résumé par malvenu et navré que tu deviennes mon frère sur ton réaction que tu recevais avec ou sans des mots. Il peut se passer plus d'un siècle avant le retour récurrent d'une emmerdeuse. En toute simplicité, tu veux pas savoir la réponse de Sylvie que je te passe à la moissonneuse batteuse. Car je peux t'assurer que tu m'en diras le jour à l'exception de celui de l'oubli. Tu sauras de manière explicite ce qui me passe par la tête malgré le bruit de la lessive. Tu passes des bonnes conduites derrière ton CV, fais que dans ta tête, que dans ta tête. Il sera tous les jours Halloween. Tu veux faire plaisir? Appuie sur pause. Retire ton casque. Va voir tes parents. Serre-les fort dans tes bras. Dis-leur que tu les aimes intensément. Puis reviens me voir après la queen. Car toutes tes belles paroles portent tes rêves dans mes rêves de ta queen. Tu en auras besoin, mais c'est ton remballe. Ta force complaisante, elle dit ma queen. Pour tes actions caritatives avec tes proches qui pour moi ne sont que des mythos. Que je sois derrière ton fils. Aide-le à faire son rôle de toi. Épargne-moi ta petite freudienté, sa simulation. Tu es blague de toto qui n'a jamais tendu l'oreille. Sur un seul de mes sons, car mes paroles sont massacrées des oreilles. Pourquoi? Par incompréhension qui me rend la promo de l'art. Et c'est comme une réaction statutaire à l'unisson. Depuis le placard. Alors ajoute-toi des séjours. Tant que tu ne crois pas encore aux axes du jour naturel, rajoute-toi du séjour. Vu que le paranormal est mortel, et puisque presque devenu mon nouvelle habitat naturel, vas-y, vas-y. Donne-moi des nouvelles. Parle-moi du pouvoir, de l'amitié, du pouvoir. Et la communication de la charge de la compassion. Pour moi, surtout, du bouche à le pouvoir de me faire échanger juste pour toi. Tu veux même pas nous voir sous ma vraie nuit. Exceptionnellement tolérable lors des fêtes de bons catholiques aussi froid que ma bite en pleine orthodoxe qui te nuit. Tu te fous de ma raison d'être, de ce qui anime mon âme. De mes joies, de mes directions, fortune de rage, de chagrin, de malaise glycémique, jusqu'à ce que ton corps tremble de lui-même pour vouloir saigner une construite. Alors va bien te faire enculer. Ça fait du bien de le dire, ça fait du bien aussi de le faire sentir, tandis que les autres te diront que ça fait du bien de par où ça passe. Ma gentillesse est morte depuis le 4 septembre 2017 avec elle. Quant à la question de monsieur, tout le monde qui te balance à son aile, comment vas-tu? Non, non, je t'assure que tu veux pas la réponse.